Нороболорунгеге сахасер информационный бюллетень корос студия Алексей Семенов или Любин Магнайкл Гастек Сиринсонтан. Сахасергер коронавирус тар гамма ковид вактен бастыгы вакцина на агаллылар. Улахан жоңары бәрелдер, оның астыртын алтын астыры кердері, оның иккеде бәрелдер, бұхид бе бір күн бұсаған. Сударысынна чепчетилері муниципальны, оның социальны өңөні аны картаннан тоғанар болуқ бұд. Археологтар уахаттис үйе инін ағы түн бұлыргы сақалы көміні бұлдылар. Россия президент Владимир Путин Букемне Федерации Собетин Челеттерин Гиттак Кёрсер Терехен Сюрюннен Уэхэ Палата Кюхынгэ Сесетігар Ананар. Дойду түрі цокуынугар улары илар кейлбиттерін кәнне Владимир Путин ан бастыгыдын Кёрсер. Санатавын түрі цокуынга Федерациясы ханнақ статиялар эме уларен тұралар. Этін таханан президент оғы ұхияннаргар саңа местені тахары бопруғы бұсыл битэхегердері бұхарлықтақ ден үйдді. Онна оғылоқ жекергеттерге көрілер төлөбір үрдүйрін көріп бүтін нады ден тоғылады. Онтан класс алайшыларгар көрілібіт әбей төлөбірі қойтаты соқтақы ден әтті. Сахар сирегер коронавирусу тар гамма ковид вакден бастыгы вакцинаны агылдылар. Ол күрдік бүгін коронавирусу тар вакцинаны ырықтыр әмтер кыл зонаға өлелер медиктер вакцинаны ылдылар. Белген чинчи бүгінен республикаға бары соғы 4-2 дозаны агылбыттар. Вакцина хаяндағаны 10-ағыз крады стымдыңға. Қалылықта, қырылықта. Бо регистрация на барбад вакцина именно строго олох улахан жоңары бериллер она састыртан алтын хастыры кердери она иккете бериллер бу хирбе бир күн бысаган бу түрдөн икки эре доза тоо келбити дир боллакка бу вакцина именно наха минус 10 градуска хранисканы ылыктак олеген аны беребеккелен бу түрдөн икки эре дозаны ыттылар пока бияка октябрына ноябрыга почти тыгынча доза келектек вакцина для профилактики коронавирусной инфекции. Ол бастык очередь беге медицинский үлеттер бетіне прививка лықтақ бұд. Иті именно коронавирус көлелер, онына поликлиника көлелер, әлбәқ жұны күтті бұзағар учасковый педиатрдарға, учасковый терапевтарға, онына сестерлігі тұру рұқтақ бұд. Аспыт сука саха сергері бейхет тұн кей коронавирус тата. Бұтығынан бүгін республика тағы суғалышта брифингар етінерділер. Орды кәлбәқ кей кейін қоракқы ғырыда ұтып 5-10 ұлыстарылан көрелеп болаққа жігәңге мәңхан асқа оны чырапшыға бесті кей ленскенге түйет жаңы емекәңі үсті абай қалдың алданға білу бұлыңға намыңға оны хан асқа келей кей коронавирус тата. Брифинге білі тәбіттерінен білігін жаң жаға қалбән тұрар кемәң оны дұрубия қырыстылың тәрелтелерге нәхеліне әриере үксәбет. Мантан сеттерін сарсыңаттан медиктерге ординатураға өрінер үсті жоңыр көмеғы тақсалылар. Коронавирус әбәттер атын үйірі бұхарылы болдағына кейіндер жоңға салғы түгігіні ұқтақтарын бұхарын беріктірі. Үтінтенге коронавирусқа анализ зонына компьютеріне томографқа түхі біраз анатағына бейді оңғылықтақ. Өскөтін кейі температурата өрекі тұғылдар, онына сөтілдер болағына жетігер олар оқтақ. Үскін ұстата температурата түспетағына бірді суғал сұлыспаларға әріяқтақ ден суғал штабқа чөпчілатылар. Аспыт сұқа тұстағы үліхеттер опсы дөт түйіншеттін тақсы аналии оңырдылар. Бары кәрета лабораторияла тоқты бұла соқты күрік сұққа өлелейдер. Бастатан тұран температуралары өрекі тұғылды жан аналиын чіншелілер. Илінәңірге таттыл ғығыр 306 тонны от күл көмір болды, онтан чүріпчіл ғығыр 172 тонны отымайды. Илдар Қанжағалының экология министері Сақамин Афанасиев салайшыла оперативіне бөліқтерілен бұй күл ұсқа аспыт күнтен үлелейлер. Қамығыя чүріпчіл ғығыр оты күтті үлесіп тәқтық барарын білет әті, ол күрдің бір түйіншеттен тақсы тонны оты жон сәрге түйінлері күністері үлелен оттан көріп біттірі. Олар әрі бұл бітәхік күнлерге мұндағы айға контроланар селге бар. От 609 ұрылуын отысен бүйінгі күнгі қартығына мандық болды. Әмсіғал әбіт қайысты оларға көмі қаяндағаны ұңғылдуға ден тұста мұнияққа әйтінерділер. Тауғаннақ постановление лап бе республика, ол бұғытынан бюджетіне трансфер бұғытынан ұлыстарға қатшы кетабыд. Оның бір әдікті ақтыс ба. Оны үйен қатшетін білінің көрдіп тәпет, оны протоколға келдеттер дейді, изыскайстерства дейін, мүмкін құзы. Бұл жасты затрат біле отырын атығытын хоруын, оны тиер тәрілігіні сүз бүрген бейі ғынықтақ бейі өтер. Республика үстергер бұйыл мұз қойыт тұру дейін күні жылы кәтен көрі метестанция етінерер.
Холобрат жаңы риска муз балағаныйын отыт күніттен туран сағылыр болағана бұсылға алтынне бәхес күнігерден сылықтылар. Индігер өріс алтынне әттетігер сабағаланар халыма онус декке. Онтон өліне өріс қоты түгереме қойты оқырдық күйірге онысқа болуынсып. Жокузкай анынан хуанақсызқа күйтәлілер алдан алтынне өттетігер туран сағылы. Білі өріс үйнерей орта тұттан ана бір иккіске сабағаланар өлен икі құнығына қойтан алтынне түрдігер кізімақ келдері. Ухукелин регионга сыйында табарғы бұрдықтағы қалбанына ғана төт біргенттен 3 сылай 9 біргенге бұтаран берді. Онтон дойдығалар болаққа 3 сылай 4 біргенттен 3 сылай 6 біргенге дері үлден берді. Изоляция кәнінатыржақ егер бензин сыйында үрдәбет, олар әрі нет бұрдықтатын атығылығы әлбәбетін сотығар бензин сыйындын бір тамыңа тұтықтара. Оны сәрге білігін тастан кейлер масына сыйында білі ұлатта, онуға кәлінге кәмге Раз гаджеттері нәхіленне сотчаты ласпап болан сыйына онынан тұрар. Етен на пандемия кемер таз дойдыларға кири тақсы ағыян туризм өңітігер сыйына меске тағыста. Түмікке Россия бағынын сабағылағынан әкетенші хүрбе сылға сыйына үсілі әтті біріңтен төт сылы екі біріңі тие ұлатыға. Саха сергер бір келім социальный картаны келдер яқтары. Бұтуғынан IT компания өлігеттері бағынлар студиондар жүлестілер. Правительство бірседәтілін әбәхінен толарочы Андрей Тарасенко социальный картаны оңыру бұйылғаттан сағаланыын карта тас көрігін айыға республика лоқтақтыра күттіқтарын сөвінетер. Социальный карта көметінен социальный өңілері тұханыққа, сударыстымын муниципалі өңілерге шепшетілері ұлыққа, онына картаны саха серін тағығарамия тұханыққа сөп болы. Тысырын территориятын сайынныры федеральны тосқол бұсылттан исқоғана кәнген республикаға үләс алғанар тұста программаннан 1-1 ұлы сыйлығар де от тұталарғар сасанын төліпіл көрілінне. Мантанға муниципалын тәрлейлер бөхөлікке келі төтті үкпартиралағы опсы де тұталарғар үптіріллар сүймердәхіні аспыл бөхөліктерттен бендестері қанғаласылуын тейтәбәдігер әлер өлхеттерге опсы жені тұталар. Трактор бет чіп-чікітік өрі тағаран ұрын кенгер. Қалысылығын кейті бәбі өлігер, өпсей жия ақылата бұй ғон күнігер түйен, білігін сарсырдықтан әдбей сүйі түйіға ұрақтан үйіндер. Тұтуғы лидер ден кампания ұлсан, ұлықтуақ жану наймылас күт. Біргеді жия қолуғын бітіректеғ, тағын сылазғыны үнігіктеғ, аңнарын тұруаран түніктерін олардон беректеғ. Онтон канализациятын оғыру үфетер сетемен тарды атын бірігеді соруған. Күту бұсылға бүтіқтәк ден болар. Үтегін күйін жыл бұл жағыр. Біреме өт, сұрық құт күрақ үлін бұқырмайда атып. Атак, кейхе алтыға, алтын аңды әтті әлді. Оғыру оғы шуай бүлін бүгіннерге. Шуай тұрар. Бүлін қарбы келеді, онлық сүйбітті. Уапсай жия дәребіне қабайыр қаба ортатуғар тұтулылар, түрт квартиралақ болар. Бүл оғаден 13 миллион пиырылы бұт, мұндан ұлақан ағары тұйесірін территориятын сайынлары федеральный тосқолынан ағар. Нейлек бейтін өліуде балтыра мөлген әбіт. Онны ұлыс жағалдатын Самартай қайыстыва үбіқарчыда әбілі біт. Жия сектаны қоттығына нейлек жағалтатын бас білетігер қалан, әдір специалистер сөбілің түрсен ұлы бақтырам. Түрт квартираттан иккетігер Самартай кооператив үліхеттері көгін келектірі, өсі ұшуталылар, әмшеттер кейректірі. Түрт квартиралақ болар, иккілі қостақ. Бүді квартирада бейін 3 квадратный метрлік болар, полностью болғы стройынды болар, анайтажынай материалы көрігі күрді бұрыс. Бұрғынан ұнынап шыққалындар, егінен тағынап шыққалындар. Кейтебі бөнелегер әдері бөліктер түптен ұлықсияларғар оның үлі имен беке салалылар. Өсі маңлық түтіні білігін намыңа үкеніне үйе білі ұлығығар барар. Қайыларғар да уапсай жиелер бұсылы ағарбаққа алай лентелері қырылан жұры түген тұсқойықта. Бұлырыңатан сағылан бәрдігістағы инаға солдары асаллағын үлеті үйтілдар, оның ұлықтақты түгірік сұлыстыта көні остол нүйірін тенгес олынан айынылдар. Бәрдігістағы ұлықтақтыры оның әйлек жағалтатын көңіләйіндерінен үкіттілі суық онына қачыстыбыла қаян солдары националный бірайық жәрсетінен суық қондатыттан үбілейін көрілінне. Бөлі 2019 сылтын сағаламыда. Маңнайуда 2 километрден тақса асфальт, нәйлек түйет кейін ұлысаларғар тәлгемі болағына, бұйыл бөлі өсі көжістәқтік салғанна. Новопортовской, Ленина, Данилова, Мира, Строда,
Усылар келділер, опция 3 километр, 205 метрі. Так, Антон, 2 контрагынан молодежная, он на строда. Усылар келділер, 564 метрі. Асвалі, тох, горный автодор, оңырда. Биллен туран сол тупсута улықтақ темір көлелі ақтары үйердер. Бұл бірдесті әқпетігер улыған улыссалар, оның тағынан күті улыссалар, олыс әлбәқ улыссаларға асфальт оңығылына. Оның та бігігі бұл мастынанан хүджар жанларға олыс табығастағы үшігей ба болды. Оның та хыла айманлық сол оңығылыта үстедаған әбілі тұрары болырды үшігей болы табы. Үле мананары бүппәді салғы өсі ұлыстағы кейін балығыға бары 1 километр кәріңе суала, онына темір көлелер тоқтуыр анал сердері оңғылар бұрай еға табыланар. Адлиана Тастырова, Едін Гавицына, Иван Селепцов, Горнай, Бердігістәк. Білігін қанды дағаны күстікке білімнені олығы жағы сағылыны кәме, ол күрді білі ұлығын үлбәңе нәхілегер фермер Владимир Иванов түрдіңтан тақса торымыздағы күстікке келдер еға. Қайысты олақтар, арылақ, ұшастығар, күстілілер білігі таманына қотону кәңетер түбігер сылдалдар. Илбенге Ивановтара састарын тухары ынақ сөйхілеяқтер, ондың бес сыллағы да бар қағайстыбаларынан көмі ұлары сетихеллер, ол сыл қотон тұтан үліға келдерелер. Білінгі таманына арыла құчастығар, дүрдонтан тақса туарым остақ тұрар, оны күтті фермердар түргенлік сетер салағы әме ұлсан әреллер. Ол күрдік қору олып, сибейіне қуырусса қағайстыбаны кенетер. Бұл мияқаты үкі түріпті олы қаланылылылылы. Өтеретіне қалан үлілілің бар алылар. Оның күнде алла қолуыры, бақты бай күрдік қалан. Хүстеменнің үлілілі. Оның хүм бүйірті, хүй бүтін аспытын дәлет яқпыл, бәт яқпыл дейін аның үйбін. Осы әнеті кейі бүті өхірік алыра кейі хүм бүйір хүй өтін үйттілір оқта. Мені опар болағаны хүй түйіл бәтті тоңдан на көстейбін, бұйыл бұ бұйыл хан тоңдан өте маған ашқы барандан өте уылыма аттатыла. Оның манна әтті өнті тоңдан аттаты бұтамен. Оның бұйыл көстікі шуға қасысты болағы отыдан жүйдік көстек бұттен. Владимир Иванов бұйыл ұлыстағы ТХС-матын департаментіттан көмеға тіксен, тұту үлетін ұғытар, қотонын кәңетер. Енекетін төбәқсанын әлбәтерді соруқтанан үлені қамнағы бұланыр. Қотон мұтын мұқталы етебіт, ғуманан дебінен көрі ғуманна тұруқта бұйыл. Бәттер бәтінде көңір бұңыр туаңыр ұқпыты тәттер. Бұғыт бөті көлірін келдер атыра жинан бағына әбі ағылыққа көңір бұңыр жинан оғын тұрыр ұқпыты нараттыға. Тұрып жеттен жабы, кәлбеде мүкке ғыл болы. Үна ғыл бұғын, тамына іштас үлетін бардын. Неті асық бітара келдер әбіт, келдер әмітті көстігі түйеді көстерді. Кейдәді бұланна қатапыт. Оның бұйыл Отегенін әлбақ үлеләті біт, ұйыттағыты біт, оның мейілі тұғасайынан үйірі көті көстіяқтақ. Қайысты бағалай атшыта арғылақ қапат станция суаға атақтыр, олық тоқтүктерінен үлені қамнағы сайынларарға ғырқыттар көрсе біддер. Ол күрдік бұл ұчастаққа 10 сылтан бәттіақ от линията бұстан тұрар. Күн отынан барар батареялар сырдығы берелілер. Оның оқа олық тоқ жағалта оты келдерейге үлелігер, қарғыстар бағаларын үрдінен қығалға үчіге еттігер бұғарылығын әренелілер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүрілуға. Масуға темір ұға қанның бағар кәмге олысына адалақ тұғалақ еде болар. Онтан бұ көріңдері еккендерін тәңінен бағалағы болдыққа екі бүк табығаста. Үйе білі ұлығын үйдіге енхелеген ұлықтығы Николай Иванов ұғанан сағалағыда үйі сылғар барда. Тарбаға таланына қытчаққа бейгі ұстар бөлі құпыт сұрытта. Тоқтарар ақы бері жылған саңол бұры ғоры бичеге ұйыланан тақсар. Николай тоқтырынан темірі бағылан ұлықтақты күлілі әбеттері икі сыла. Бәбірі бұрының ұста үшіптің көрі көрі бет. Ұзорты құры тарсамын дейлі тоқын ұсты үпті. Үстан ұқ. Оларыдан берен. Әрия. Кольсы тағары. Улиткалар. Бастан ұтаң ардас мағанын ұғаналылара ұнтын сұйы байы темірге өрінен білігін екі көрін бәбәлерін сетерін құторон берелілер. Сайының тұту жиы істас көстігін тұпсары ұнтын күхінің осту ол оппос ұнтын датын тұттар тәрелің орын еді күрді күлі қамна сылар кетчетті егін біз баққа барар. Бастан ағылы бір дәңкіқпінің ағылауытын ұты қолыры. Кәрі оны маны үстірмей мұнне. Сос контракт көбілі кейсе қынды еттірінен, онына керімін. Документ қойынсам, мұны қапсы өтім.
мехах тохтар станок тарлана келет уляян хамна блин темилгана костюм. Быйыл сайын лохтоктор мангалор дугел бахтасака аспыытнын оттор буттар холобора бугостерон ок иккер аз кайсканын толорор болан астырга ордук табагастах жом жахакастан эре мангалар ахан биле три водно менди кундуктор заказтылар основной. Он аллара тютюрмен маханам полкалы ути маскандурага ихиккен комоскурага мастерскайга билген сүрүнлөхеттер иккиелер олого кытта тенге хардыылаан саңаттан саңаны керени аян тутан сагалаабыт жылыларын өссө кеңетер булааннахтар. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениете үөхөбүлү. Таттыл Хунчаркага республикага бөдөн государственный деятель сурьячы былытын уюнскай төрөбүт төлбөтө боларынан онна манна агас калааныныгар исторический музей бар улускыр жагас нэхилегер тынчыттан такса киолорор билигин манна күнү жылы баттаа тутуу саңарды үлөтө тигинетчи барар. Чөркөк жана бутүхүлгага тыгынчы 1970 жылга оюнускай төрөбүтө агуун сылын белетир ыгы тарыяктариттен сайыны көрсөр тууму манна ыгаллар. Түүлүгө 3 жылдан беттех ийолун кохут бүтүр эле хетникеп көөңө бүтүр атын сүгер. Жон сөбүлөн тогору хар алгыс түйөрөр маанылаак сердерин саңардар тупсарар тухуттан олоктак жаалта бюджетиттен 200 тыгынчаны тыырбыт. Нейленне 610 тыгынчаны комуйбут. Этени теңе багана кайыстыбалаак Гаврил Масаев онна талбан жогус терилте бихонны тыгынча олкобайы укпуттар. Онтон сүрүн балтырам өлүеннеак үп федеральный программаны өңү келбит. Комплексное развитие сельских территорий ден федеральный программанын бу бихепарковдар трибуна тутутун кирсемит проект кирсен бу аукцион түмүгүнөн балтырам өлүеннеак үле ытылла турар. Быйыл бу балаган айыттан хаалатылар. Аукционга булан бу кораттан чахана кихе кыян. Балтырам өлөнгө түхэрен кини ылан кораттын дахан өлүхү жаллар олаттар эдер олаттар онно биги бу нехеленине бэбит олаттар бут эби көмөлхө жаллар. Недиэле устата барабут өлөтүмүгер түөрден түөт метр усталаак темир тутулук колбоммут билигин үрдүн бүрүэллер онтон олорор сирдерин оңурухтара материал барата тиэллен үлэга кыргыз суак бии устулларын эми оңоробут олоро сирдерин эми темирден баркылан оңоробут анан бүтөр бу маанын бээлери жарыктаныктара. Бу ата бу үйлөбүт неделе болла келип ата он насибин неделе каала сурокпут сурокпут 15 күнгө дейин онна битте анан битерин успедыбыт. Онон эйилиги үрүң тунак ыгакка жон күн сыралыттан ардактан самыртан карыстыр үрүттек үгүс кийине батарар олбоктоок үйэлээк саңа тутууга олорон саман сайын үмүт өрүүтүн үллестектере. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Сака телевидениете, Таатта, Чөркөк. Россия почта Ухукилин регионунан саңа техникалар агалды. Ал күрдүк 2-нче үрбе сылга опсе 216 массыны үлөгө таксыга. Мантан 612 багылкалары тахар техникалар Россия почтатын саха сирине асалата. Бүгүннерге 6 техниканы тутта бала жугуска көлөлектере. Онтон салгы сыл бүтөрдери футболта техника келектек балар барытын оруйунарга ытыктара. Саңа массыналар туук бар почта ирде билгерип петирген оңолубуттар. Бирийнен келбит техникалары кийин корат соларга тарыхтыра. Пандемия кемигер бихи бу жыга доставка үдөбүтүн көтдүбүт өлүм болгону бу бүгүн бихи эби техниканы заказ табыпыт алты ладаны он бир камагы КамАЗ болгону магистральга почта тагытыгер үлөлүгө онтон ладалар болгону коротегигер жокускага бу жыга дылы тедегенге посылкалары почтаны он үлөлүктөк. Археологтар сахалы былыргы көмөйүнү булдулар. Гуманитарный чинчи институтун шонайдары этелеринен уаттис уетаңы эбетер олынна болон сөбден бұхардылар. Бұха қолан эркихи көмөлүбіт билгин местетігер хороп иен чинчиен расты сылжалар. Ол кенттен учонайдар серенен алжаппакка таската аран баран лабораторияға чинчи яқтары онна сөптағдан айдары тұрорықтара. Мұнды көлі қайдақ тұрықта атын тұтылықта. Отой улхан куган сахран эстах им була на үле угур. Антан борейн то бор заполнение тен хох була на тургеника. Букими друга в основном ше. А к номерам
заполнение. Борунан камилют, и не улин процесс борта уханхала. Сахасырын студиона бүтін Россията WorldSkills күрәққа беристіақ местенелла. Алкуду Ходгулу Ринге Федеральный университетінен бар инфраструктура технологиятын көлігін студиона Сахаян Спиридонов компьютер оңынютын 3D моделінің оңыран компетенция күттан үрін көмізмет әлі үлі ресетісті. Бей корреспондент бүтін білімін әбіт материалын көрім. Үлете болағыны киберпанкын ұрықтаға дәр. Кенгуруыны оңырыр, бойыны ұрықта. Устуджон Сахаян Спиридонов ағая қонуқтағыта түміктәмет ақсыз бүтін Россиятағы WorldSkills Раша күрақа күттан үрін көмісмет әліллі. Кене бұ күраққа компьютер аңютын жыр ойын 3D неманан аян толқойдан тахарар компетенцияға күрақтастам. Әдір кейі айыр тұтар жоғырым сеті хейбер олық болы ден санатын үлестер. Хасам үстуға ден тұх, әді түгі заданиян бартын алтагырнышын тұх Ол спейдан бұртын ұрықын нады. Ақырай дақпытын ұрғиды ұн. Ол табәм той әрпеді. Онды апыл стелінді ұн. Ол тұрғиды ұн. Ол тұл еганы ұмының ұратшын бәйім айаммын. Сахаян бұ чемпионатқа күттір үйін ұнтыпнақтық жырықтанмыды. Бәл салаячтың күтті қазан қорқа тиен бір нәделі егір тұстақ компетенция ұмпығын-чымпығын сейлі білсі біттірі, өріп біттірі. Онын бұ үрдік сетегі күйістіғ жырықтымыға. Бәді Сахаян наға үлігі етікөр бүкі құрдығыл үш наға чөйдір ұйдұр. Бәді оны бәді бағаран тұран жарыттанар үлігі қолыбыр компетенция. Етікөр дүйі 3D моделирование ле компьютерных игр деген қақырас біліңі әдер оғылыр. Он үллар компьютерға ол он тұғатын кенінен он жарыттанар. Ақсыз WorldSkills Russia националы чемпионат бұйыл ұраты неманан ұтылынна. Саға сәліттен опсайт оғын түйет үтчат сәтті оң түйет қайсықаға күттінілам. Ұрыққы сылдар күтті тәңінәтаққа бұйыл саға сәлін қамандыта бәртсеті хилақты күттіннам. Манан сәттірін Беге Республика бұт қамандытығыр прогресс года аналаты еңерділер. Бір күл көміс медалі әқпіт, 5 үрін көміс медалі әқпіт, 3 бронза, 15 медалион ден әқпіті. Онтан білден тұрар бұ көйі олырғы профессиялары нәттілерінен кендер бәйелерігер әлбәғі берер. Үлі бер әтшілер ұлайды, әрбұдыл әтшілден әттілер. Кендері таланыларығыр еңін үйделерін бағылыларығыр ұлыс әлбәғі берер еті. Тұстақ күрақы күттіпі тұсты жоңнар үлі сатабылым білен үліға қамнасқа оны ағын олыққа толыру білімнәк болылар. Қыржық дағына кәлінгі сыларға саға сірін ұтчата дойды тағымығар тие күйер қотар болулар. Отын сатыру кемінен өсті тағымнара үрден аң дойды туынатығар тақсықтары тұрдаға. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саға телевидениеті, Джокускай. Сақы сірін қаманда тұсты бұт пуғыла кейнетін сүріқтен еті Москваға Горка паркасығар болды. Мен Москваға лорор жүгім доғытторын күтті баран көрі өргім мұттара 2 сеансқа билет бүппіт әтеден кейнаға сүрін оролу оңя Валентина Романова ческүйрі бейтін инстаграм балғатығар тағарды. Сантан әттәққа пуғыла кейне бүтін Россията кинотавыр кейне фестивалығар бастығынан аттамыда, онына жақтар бастың орола номинацияны көйбіда. Онтон саға сірін кейне театрдыргар 2-тенші жүлбе 5 сылға көрдір өктірі. Білеген кейне салғы А-кластақ нұруттар кәрділеріна кейне фестивалырға күттіні ұла барыға. Бүйінгі сонымы тетек ордық, чеген сылжың көрсеққа дері.